chwng nugwi mankha dol dol ni lamps ni bisingtwi mui phwrai kaijak. Tei oro tongo omo khai Sotro Bongol hwno khum, belai kheno naithothok Sotro Bongol. Omo bo haino hai teisa phantok, omo khai ek phosla phantok. Oro belai naithothok khe kaijak, samung khlailai tongo. Omo khai gangla, gangla chikon chikon, belai kheno naithothok. Lut khai kuchuk kuchuk khai khaima rikha watwi ni bagwi. Omo khe jinga, omo khe jinga kaijak. Omo jinga bo haino kwbangma kolokma lut naithok. Omo khe derso kwbangma mo, omo bo haino naithok. Omo hwnkhe moso, moso koromchar. Kwbangma moso kaijak naithothok. Chwng nugwi mankha dol dol lamps ni bisingtwi khlaiwi. Belai hambai. Tini chwng belai kheno kha srang laiwi chini simnani bisingo klaijak, Hejamara RD block ni bisingo klaijak Doldoli lamps. O Doldoli lamps ni udduge o jaga je naithok khlaiwi chini je kwbangma rokom chini mwkhwtwng thaikwtwng abono khlai laikha. Obono nugwi belai kheno joto borokno kha tongthokjaknai. Oro obono khainani bagwi je uddog nanai rok, chini lamps ni board of directors rok, tei je tongnai aroni members rok, borokni bebak chaitokmung bai obo hai naithok mwkhwtwng thaikwtwng khlaiwi chini dophano bo phunuknani tei elakano sicharinani tei income source je mwkhwtwng thaikwtwngni bisingtwi khlaijagwi mano, ebong jekunu family no banchinani kaisa lama, o lamano soi soi phunuknani bagwino o uddog, aboni bagwi norok nai naidi bebak o elaka o je takhuk tei bukhuk song phainai rok tongnai rok borok bo naiphaio. Tei norok bo mankha hwnkhe visit khlai di chini Doldoli lamps ni under o, o Doldoli kami kinaro. Doldoli no hwnwi mano kami. O jaga o je obo hai naithok khlai yakhoi chini cultivation khlaijak. Obono nai naidi khajani takhuk tei bukhuk song, chwng obono naiwi tini belai kheno kha srangkha tei tongthokkha. Tei bwskangni salo bo chwng obo hai khe joto elakani takhuk tei bukhuk song agogwi obo hai cultivation khlai thung. Kwbangma mwkhwtwng thaikwtwngni bisingtwi nukhung banchiri tongnani kaisa bebosta wngo. Aboni bagwino agogwi phaijadi hwnwi kobokjago. Norok nai naidi o jaga o charkani na saibo kwbangma. O jaga item tongo, moso tongo, phantok tongo, muphrai tongo, tei yango gangla tongo, jinga tongo, deraso tongo. Hinkhe teibo o khum, sotro bongorok tongo. Tei tamo tamo item? Chakumara tongo. Chakumara borok tongo. Jinga thaktwi. Jinga thaktwi, chakumara. Motamoti oro jotono manthogo. Obo hai khe kaisa je farm khlaikha. Belai kheno kha srangnani kok. Tei obono nugwi kwbangma takhuk tei bukhuk song norok bo srwngjadi, tei bwskango agogwi phaijadi. Jotono hambai.